Pawlpui upa keimah in i ithnakmi le upatmi nu le fate ning hnenah he lai ning kua ding. Keimah lek i lo in thutak a lingtu hmuahhmuah in ning it tlang i, zeiman tifangin thutak kin sungah um ei, kum zangza in kin hnenah um tuh i. Pa Pathian kin Pa le a Fapa Jesuh Khrih, Pa ei Fapa ning kin hiohnak, ngaihharhnak le damhnak kin petu hram sehlei, thutak le ithnak nei tlang hlen nga sing. Kin Pa Pathian ei thupehnak bangin na fate hrekkhat tu thutak sungah um tlang i ti i hmu fangin i ang ngai i. Ciaman in i ithnakmi le upatmi nu pakhat le pakhat it dun nga sing ti ning ngen ing. Heti ei i ngenhnak tu thupehnak thar i lo i, a ham panin kin ling ciahnak thukham i. Hemi ithnak i tihnak tu Pathian thukham he hlun kin kul i tihnak i, ciami thukham tu a ham panin ning ling zohnak bangin ithnak thawn nung tuh i si tihnak i. Mizawltu tampui leivum ah hleng zo i, Jesuh Khrih tu minung in hleng lo i a titute i, cia bang minungte tu mizawltute i ei, Khrih ei ralte i. Ciaman in ning perciahnak pairuaitu lo in le perman he a khim liang in ngah thil tuh in ralring ngai in umtu i. Ei sukhai Khrih thuzirhnak sungah um lo in a hleifuan in a nungmi he Pathian nei lo i. I khalsehlei Khrih thuzirhnak sung ei a ummi in Pathian nei ei a Fapa khai nei i. Ciaman in mi pakhatkhat ning hnenah hleng ei he thuzirhnak keng hlah le khaw, ning inn ah hleng ruai mah i, ning vum ah daphnak umtu seh, tirin ti nuam mah i. Zeiman tifangin phat lohnak a bawntu he daphnak na vum ah umtu seh, a titu in phat lohnak a bawnhnak sungah tel ve i. Thu ning reltu tampui nei ing, i khalsehlei lai le lai tiin ning reltu lo ing. Kinaknak a semkhim thil tuh in ning hnenah tlawng in pumpak in ning pon tum ing. Ning ithnakmi ning unau nu ei fate in hnuk ning sat i.